Prije više od 2000 godina Julije Cezar i njegove rimske legije dođoše, vidješe i nakon duge i teške borbe osvojiše Galiju. Ustanak Gala predvodio je Vercingetorix, mlad i odvažan vođa koji je nažalost morao položiti oružje pod noge Cezaru. Povijesna je činjenica da je Cezar bio Gala osvajač, ali sve Gale nije mogao pokoriti. Jedno se malo selo još držalo, iako sa svih strana opkoljeno Rimljanima. U tom ćemo selu upoznati junaka naše priče, hrabra ratnika Asterixa. Evo ga, krenuo je uloviti vepra, goloruk. Brzo ćeš se vratiti. Da, na vrijeme za večeru. Mislim da sam nanjušio Rimljane. Što je to bilo? Ti su gadni baš, Gali. Okupacija Galije, kao što vidite, nije bila laka. U utvrdi Petibonum vođa legionara Gaius Bonus meditira. Ave Gaiuse Bonuse. Ophodnja se vratila. Ave Juliuse Pompiliuse, čujmo izvijest. Ave Gaiuse Bonuse. Jupitera mi, što vam se dogodilo? Zar vas je napao mnogobrojniji neprijatelj? Brojniji. Brojni? Ne bih rekao. Bio je jedan. Da, i ovoliki je bio. Mrski Gali! U čemu li je tajna te njihove snage? Onda, Asterixe, ništa posebno. O, ne! Osim loš dan za 4 Rimljanina. To je sve? Obelixe, jesi li za malo veprovine? Samo da odnesem 2 kamenčića. Fin veprić. Rimljani se sigurno pjene. Napašće nas opet, vidjet ćeš. Bez brige smo sve dok nam čudomik spravlja čudotvorni napitak. Joj, pa da, danas moram popiti svoj obrok. Pođimo k starom druidu. Idemo. Asterixe, hrana se ne smije baciti. Čuješ, čudomik sreže i melu u krošnji svojim zlatnim srpom. Čudomik se! Druide! Uplašio si me. Posjekoh prst srpom. Oprosti mi, danas moram popiti svoj obrok napitka. Pššt, tiho. To je tajna, krenimo. Miješanjem brižnim napitak čarobni spravljam koji snagu će ti 1000 puta povećati. Što sve stavljaš u taj napitak, druide? Napitak je iz pradavnih vremena. Tajnu pripravljanja smiju znati samo druidi. Mogu vam samo reći da stavljam i melu i jastoga. Jastog nije nuždan, ali daje bolji okus. A meni? Ne, Obelixe, ne. Ma znaš da ne smiješ. Kao dječak pao si u kotao. Dodatnik bi obrok bio opasan, znaš i sam. Pokaži nam kako napitak djeluje, Asterixe. Naravno!
O, jadni Rimljani, kad mi ih je baš žao. A pogledajmo sada što su Rimljani naumili. Ti se, mrski gali, još odupiru. 1 protiv 4? To nije športski. Prave budale od nas. Mogamo saznati njihovu tajnu. Imaš pravo, Markuse, logikuse. Trebam dobrovoljca. Ko ide među gale kao uhoda? Uz toliku hrpu dobrovoljaca morat ću odlučiti s pomoću igre. Glazbeni stolci! Ovo je poznata igra koju igramo već stoljećima. Stolaca je jedan manje nego li legionara. Čim svirka prestane, Ne ide mi gotovo. Cezar će te nagraditi. Ne i ne. Ako ne pristaneš, bacit ću te lavovima. Onda dobro, onda idem. Prerušite ga u gala. za to vrijeme kod gala. Rimljani su mi nekako sumnjivo mirni, to je loš znak. Budite oprezni i redovito pijte naš čudotvorni napitak. Čija naš poglavica Vrhovnik? Vrhovnik? Da? Vrhovnik? Da, Obelixe? Čudomix mi ne da napitak. Nije pošteno. Osjećam se slabim. Ti slab? Jao, meni dolazi Tamburiks. Otpjevat ću baladu o galskoj hrabrosti. Barbari ne razumiju pravu umjetnost. Caligula Minus je spreman. Da ga vidim. Pakujte ga! Krenut ćeš prema galskom selu. Kad te vide, oslobodit će te. A kad se vučeš u njihovo selo, saznačeš tajne njihove snage. Što misliš o mom planu? Hajde, reci što misliš. Da budem iskren, ne razumijem. Vadite ga! Hej, polako, hej, lakše malo. Oj, samo glumim galo. Rimljanin sam, hej, Rimljanin sam, polako. Uj, čekaj malo. Što bih se potukao? I ja, ali nema nade. Rimljani se drže svoje utvrde. Dosta im je batina. Stani! Zvuk lanaca. Netko plače. Na drvo! Koliko još moramo hodati, Markuse, logikuse? Šuti! Kad nas gali napadnu, ti ćeš jedini ostati čitav. Vidjet ćeš. Rimljani zarobili su malog gala. Spasimo ga! Odmah sam bolje. Probudimo ih, pa možemo iznova. Ne, idemo, kasno je. Idemo, mali. Ra, ra,
Vratan gotov. Na. Skinimo mu lance. Ali kako ćete bez alata? Skinimo mu lance. Ali kako ćete bez alata? Alat? Ma kakav alat? Kako se zoveš? Kaligulix. Iz Lutecije. Zar tamo Rimljani ne žive u miru s Galima? Pa, mene smatraju jako lukavim. Misle da sam uhoda, misle. Da. Tebe smatraju uhodom. Baš su glupi. Junačka skupina predvođena Markusom Logikusom vraća se u utvrdu. Ale, Gali dođoše, vidješe i oslobodiše Kaligulu Minusa. Kakva pobjeda za nas! Nadam se da će nam se Kaligula Minus vratiti u komadu. I ja se nadam. Ili ću od komada napraviti komadiće. I baciti ih lavovima. Jadnik. Evo, ovo je naše selo. Tu si siguran, Kaligulice. Sve sami Gali. Divno. Ej, Asterix i Obelix nekoga dovode. Ko li je to? Upoznaćeš našeg poglavara Vrhovniksa. Gdje su ti Rimljani? Sredit ću ih, gotovi su! Gdje su Rimljani? Evo nas. Dobro nam došao, brate. Osjećaj se kao doma. Ave! Hvala. Otpjevat ću pjesmu dobrodošlice. Jaj, vježba gole vina! Prošeći malo selom. Aha. Moram saznati kakvim alatom Gali obrađuju metal. Tu se krije neka tajna. Ej, Kaligulikse, večera je gotova, veprovina! Vepar. Postoji li tajna vaše snage? Da, ali ne mogu ti reći. Zašto ne jedeš? Ohladit će ti se. A zašto mi ne možeš odati tajnu? Zato što je tajna. Nije pošteno. Ako Gal Galu ne vjeruje, komu će? Da sam ja kao vi, probio bi se kroz rimske straže i vratio se kući u Luteciju. Što ćemo? Pa možemo pojesti njegovoga veprića. Obitelj mi umire od brige. Pođimo k druidu.
Joj! A što sad hoćeš, Asterixe? Ja? Ništa. Ali naš novi prijatelj želi saznati tajnu naše snage. Ne dolazi u obzir, ne dolazi u obzir. Moram se vratiti kući, moram na posao. Čime se baviš? Ja, pa vodič sam. Pokazujem turistima Luteciju noću, Pigalle, Montmartrix. Ne, ne i ne. Dobro, shvatio sam. Ne želite me, ali ja idem kući. Ako me Rimljani uhvate i bace lavovima, pri svakom ću ugrizu reći za ovo je kriv Čudomix. Kriv je Čudomix druid. Kriv je druid Čudomix. Kriv je druid Čudomix. Druid Čudomix je kriv za sve. Ajoj, dobro. Ej, vrati se, Kaligulikse! Vrati se, Kaligulikse! Ej, Kaligulik... Dobro, pokazat ću ti tajnu naše snage. Čak ćeš moći i malko popiti. To je tajna koja se pije? Pozovi ostale, Asterix. Dođite po napitak! Brzo dođite po napitak! Što? Napitak! Šarobni napitak. Brže! Ajde, idemo! Obrok napitka daće ti snagu dovoljnu za povratak u Luteciju. Ali učinak ne traje dugo. Ima okus povrtne juhe. Da, ali može biti raznih okusa. Na janjetinu, školjke, omlet od sira, govedinu, čokoladu. Ali ne osjećam ništa posebno. Pokušaj podići onaj kamen. Neću moći. Čuj, mali, budi malko oprezniji. Što ćemo sad? Plesati! Neka ples započne! Svi na svoje mjesta? Korak desno! A sad lijevo! Jedni naprijed, drugi natrag! Sad naklon, ruku stisni! A sad brk povuci! Opet brk povuci! To su lažni brkovi. Posljednji modni krik u Luteciji. Da. Nisi ti, Gal! Ti si rimska uhoda! Nema koristi!
Zamisli, Asterikse, upravo je popio napitak. Da, zašto si mu dao napitak? Tako mi zlatnog srpa, pa ti si me nagovorio da mu ga dam. Pa, nije važno. Tajnu nije saznao, a učinak će i onako brzo nestati. Ave, Gajuse, saznao sam galsku tajnu. Čudotvorni napitak. Gdje je napitak? Ovdje. Dođi, Kaligula Minuse. Želim vidjeti učinak tog napitka. Prebih! Navali! On nas! Dobra šala! Jupitra mi pretvorit ćemo ga u sitno mljeveno meso. Nema više. Sjajno! Čudesno! Samo nemamo napitka. Ne možemo saznati od čega je pripravljen. Nemamo. A da ga rasporimo kao zeca. Samo probaj. Zamisao je dobra, ali Kaligula odbija suradnju. Naravno da odbijam. Naravno. Koliko dugo napitak djeluje? Koliko? Ne znam. Dobro, podigni taj kamen. Evo ga. Odlično! Sad miruj. Kad ti kamen postane pretežak, znači da je djelovanje napitka potpuno prestalo. Prolaze sati. I sati. I sati. Dakle, snaga te je napustila. Čini se. Saznam li sastojke tog napitka, mogu postati carem. Gajus, Cezar! Ostavimo Gajusa, neka mašta. Vratimo se Galima. Idem u šumu skupljati i Melu. Da pođem s tobom? Ne, Asterikse, ostani čuvati selo. Moj ti napitak daje snagu, a mudrost ti je urođena. Uostalom, brzo se vraćam. Ne brini ništa, Asterikse. Kako želiš, dobro. Ništarije! Rimske! Ništarije! Uhvatili smo druida, Gajuse Bonuse. Bravo, Tulliuse Omnibuse. Za nagradu dobivaš put u Rim i ulaznicu za cirkus. Rim? Idemo cirkus! Druid, odaj mi tajnu. Tajnu? Nipošto. Progovorit ćeš. Dovedi mučitelja. Propjevat ćeš ti. Te čujem. Baš neću. Ma daj, što si takav? Satima te mučimo, a tebi baš ništa. Kako ne? Baš mi godi skakljanje. Ako mi odaš tajnu, učinit ću te bogatim i moćnim. Aha. Ne. Bićeš vrlo bogat. Hrpe i hrpe denarijusa. Baš neću.
Da ne mogu ništa pred njegovim čudesnim očima, ništa ne mogu. A usto je tvrdoglavi od magarca. Što je, Asterixe? Zabrinut si? Druid je otišao po imelu i još ga nema. Idem ga naći. Čuvaj se, već dugo nisi popio svoj napitak. Mogu se uzdati i u svoju pamet. Čudomikse! Druide, gdje si? Čudomikse! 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 Volove ću prodat ja, a srce mi se raspada, jer ostanem li bez njih ja. Ko će vući kolata, kako prodat volata dva, srce mi se raspada. Misao mi srce para, kako vući kola stara. Nešto mora smislit ja, žito ode do vraga, bez volova sam jadan ja, bez njih sve mi propada, volove ću prodat ja, a srce mi je puno bola, jer ostanem li bez njih ja. Tko će vući kolata? Ne razbijaj glavu, nemoj prodati volove. Nego? Prodaj kola. Što? Prodaj kola, a s volovima se vrati kući. O, kakva mudra zamisao. Kola ću prodat, al volove ne. Tako sam riješio probleme sve. Prestani, dosta. Jesi možda vidio druida koji skuplja imelu? Ne, vidio sam jedno kojeg su nosili u mreži. Legionari su ga vodili u Petibonum. Što? S mjesta me vozi u Petibonum? Ali nije mi usput. U Petibonumu se održava najveći sajam rabljenih kola. Kakva sreća što sam te sreo. Petibonum, evo nas. Zašto se skrivaš? Našalit ću se s Rimljanima. Obožavam šale. Sami ga bogovi nagradiše glupošću. Oj, reci što voziš u tim kolima? Ništa. Jupitera mi, ti se to meni rugaš. Šta se zbiva, Grakuse Vranuse? Ovaj mi se ruga, Klaudiuse Oktopuse. Pusti ga, poznajem ga. Nije opasan. Ajde vozi, brže, dosta cerekanja. Zamalo je sve upropastio. Stigli smo. Hoćeš i sada izvesti tu svoju šalu? Ne, pada noć. Ujutro će biti zabavnije. Kužim.
Noć! Moram pronaći druida. Možda je ovdje negdje. Prilegni i jedi. O, Markuse, logikuse, desna ruko moja. Moramo razgovarat. Hvala! O, Gajuse, bonuse! Moramo izvući od druida recept. S tajnim napitkom ćemo biti nepobjedivi. A tada ćemo ući u Rim. Aha, i svrgnuti Cezara. Julija Cezara? Da, njega, Julija. Naš ćemo dvojica biti moćan triumvirat. Sada mi još trebaš. Poslije ću ja sam biti triumvirat. Bacit ću ga lavovima u Rimu. Cezar ću biti ja, nitko drugi. Ovo je vrlo zanimljivo, ali još ne znam gdje je druid. Sigurno je zatvoren u onom šatoru. Oprostite, moram osloboditi svog prijatelja Čudomiksa. Nepobjedivi Gal! Idem po pomoć! Da. Asterikse. Kako si? Zašto si poludio? Zašto si došao ovamo? Ravno u lavlju jazbinu. Šefe! Šefe! Te budale ne mogu ništa protiv mojih moći. Ma znam. Našalimo se s njima. Imam sjajnu ideju. Šefe! Šefe! Ja! Šefe! Šefe! Gaju se, bonuse. Što sad? Ulovili smo Gala u druidovu šatoru, ali trebamo pomoć da nam ne pobjegne. Tako mi Jupitera! Svirajte uzbunu! Predaj se, Gale, ili ćete moji hrabri legionari zgaziti. Jaoj, da se bar preda. Čekaj je, to me ubija. Bacam vam oružje pod noge kao i moj vođa Vercingetorix pred Cezarove. Što je? Predajem se, pa dokad ću čekati? Zgrabite ga, ili vas bacam lavovima! Bacit će nas. Lavovima reče. I ne šali se.
Princ. Što se to događa? Jedan je gal napao utvrdu. Nije pošteno. Mogao je pričekati da se probudim. Baš nije lijepo. I baš nije. Nije. Dakle, i dalje šutiš, druide. Ali tvoj će prijatelj pod mukama sigurno biti pričljiviji. I ne sluti kako ću biti pričljiv. Najveći lajavac u utvrdi. Dolaze. Gaius Bonus vas želi vidjeti. Ti, znaš li tajnu čudotvornog napitka? Ja? Ne. Zadnji put ti kažem, tajni recept ili on ide na muke. Ja se muka ne bojim. Uzdam se u hrabrost svog prijatelja Asterixa. Vidjet ćemo. Vežite malo gala na sol i dovedite mučitelja. Evo me, znate moj moto, uvijek spreman. Semper spremnic. Milost, boli! Ajoj, meni kako boli, Tako mi velikog tautatisa dosta. Ne mogu podnijeti da ovako patim. Sve ću vam reći. Mučitelju, dosta! Ali pa ja još nisam ni započeo. Milost, boli! Dakle, odaj mi svoju tajnu, inače ćemo nastaviti s mučenjem. Spravit ću napitak pred vama, ali trebam neke sastojke kojih ima samo u šumi. Kakve su kukavice ti gali? Dobit ćeš sve što trebaš. Idite s druidom. Malo ga ću čuvati kao taoca. Treba mi i melu, trave, korijenje i poljsko cvijeće. Druid se vratio. Sad hoće kotao. Dajte mu ga. I malo soli, zrnce 2 papra i neka kuha. Da, samo brzo. Nešto nedostaje. Nešto vrlo važno. Što?
Jagode. Jagode? U ovo doba? Ja znam da nije lako. Pričekajmo sezonu jagoda. Ne, brzo! Glasnike na sve strane! Hoću jagode! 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 Asterikse, imaš sjajne ideje. Ti si se sjetio tih jagoda. Uživamo na Cezarov račun. Dani prolaze, a od glasnika ni traga ni glasa. Glasnici se vratiše, gaju se bonuse. Divno! Alve, junaci moji, nađo se li jagode? Ne. Nismo. Od jagoda ni nije. Izgubi smo Tuliju sa omnibusa. Gaju se bonuse, našao sam jagode, trebao sam trgovca voćem Grka, zlatom sam ih platio. Sjajno, nagrađujem te putem u Rim, a da znaš, smiješ ići u cirkus na igre. Idem u cirkus, idem u cirkus, idem u cirkus, Druid, evo ti jagoda za čudotvorni napitak. Kakve ti se čine? Nisu baš prvorazredne. Aha. Ima i gorih. Kad bolje razmislim, odlične su. Da, upravo mi take trebaju, donesite ih još. O, sad mi je dosta, izludjet ćete me. Niste pošteni. Dobro, smiri se, ne plači, dobit ćeš napitak. Dušo moja, dobit ćeš napitak. Može se spraviti i bez jagoda, ali nije tako ukusan. Uostalom od jagoda se dobije osip. Gotovo je. Najbolje je kad je vruć. Daj mi. Ko mi jamči da ovo nije otrov Jupitera mi? Ako se ti bojiš, ja ću ga prvi kušati. Ne. Ako je napitak pravi, postaćeš snažan, nepobjediv. Trebam dobrovoljca, rekoh. Trebam dobrovoljca. Ja ne, ni mrtav. Rekoh, trebam dobrovoljca. Gaju se bonuse, ne stavljene kocku život legionara. Neka napitak kuša kakav civil. Imaš pravo. Ti, dođi, prijatelju. Ko, ja? Kako si, prijatelju? Dobro si. Nisam dobro. Rečeno mi je da prodam kola, ali nitko ih neće, a volove mi trebaju. A za sve je on kriv. Ne razumijem baš tu priču, ali za utjehu kušaj malo ovoga. Ne, hvala, ne pijem. Kušaj! Što me tako gledate? Nikad niste vidjeli čovjeka koji pije juhu, ha? Popivši je najjači si čovjek na svijetu. Ja?
Ti se baš voliš šaliti. Provjerit ćemo to. Udari nekoga. Ali nisam ni na koga ljut. Dobrovoljca za udarac. Ne bi to radio nikada. Želim malo više oduševljenja kad tražim dobrovoljca. Evo ja. Ti? Dobra zamisao. Udri. Daj udri. Daj, udari ga. Drmi ga, budalo, hajde! Juhu! Jupiterevi, ovo je fantastično! Pa to boli! Ko da mi je nebo palo na glavu. Pa, ako me više ne trebate, onda ja idem. Ako sada jak sam ja, vola dva mi ne treba, kola mogu vući sam, njih ja više ne trebam, žito neće propasti, umlin ću ga odvesti i da prodam vola dva, ništa mi ne propada. Bogat jako bit ću ja i bez ova vola dva, kola mogu vući sam, njih ja više ne trebam, ako sada jak sam ja, vola dva mi ne treba, snaga će me spasiti, stalno ću se smijati. Taj napitak, nešto u njemu izgleda čarovno. Brzo! Svi ćemo popiti napitak! Put do Rima nam je otvoren, o Markuse, Cezaru su dani odbrojeni. Ti, druid, napiši mi recept čudotvornog napitka. Kad dobijem recept, pogubit ću ih. Pokazat ću ja njima. Svaka čast! Iskušat ću svoju novu snagu. Pretjerah, možda nešto manje. Neki manji. Neki manji. O, evo ga. Evo ovaj. Jak sam Superman! O, kakva snaga! Da. Gaju se bonuse, nije čudo dići takav kamičak. Jo, istina je. Prevari ste me dali! Ovaj napitak ne djeluje! Nije čaroban! Kako da ne? Gaju se bonuse, riješimo se tih morskih gala. Usuđuješ se doći preda mene obrijan. Dobar legionar mora biti obrijan. Istina, ali centurion mora služiti za primjer. Što se zbiva? Pogledaj ih! Što se to zbiva, druide? To je stari napitak za ubrzan rast dlaka. Vrlo je učinkovit. Vaša će kosa i dlake na bradi vrlo brzo i vrlo obilno rasti.
ću vas ubiti! Daj odmah protusredstvo! Ako nas ubiješ, tko će ti napraviti protusredstvo? A mi smo već malko i umorni. Da, povući ćemo se u svoj šator. Hej, vas dvojica, čekajte, hej! Što je, o Gaju se bonuse? Zapletoh se o bradu, o glupane! Ovisim o njihovoj milosti. Zafrknuše me. Moram se nagoditi. $3075. Što? Smislili smo novu igru. Tko spazi Bradonju dobiva 15 bodova. Igramo do 10.000. Kakva drskost! Ipak želim se nagoditi. Samo nemoj cijepidlačiti. Ne spominji mi dlake! Čuješ li me? Ne idem nikom niz dlaku. Ne, čekaj. Samo ne čupaj kosu od bijesa. Dosta! Narašće mi brada od čekanja. Dosta! Predajem se. Daj mi protusredstvo i možete ići. Znaš, sad mi baš nije do kuhanja. Odmara se, puna mu šaka brade, a nema ni dlake na jeziku. No dobro, ne živciraj se, pomoći ću ti. Ali opet moram otići u šumu po sastojke. Da li uz pratnju? Zašto si tako brzo pristao na to? Asterikse, učinak toga napitka ne traje dugo. Sutra će sve biti normalno. A dotad moramo pobjeći odavde. Čim se riješim ove košurine i bradurine, ubiću te Gale. O, sve to bit će slatka. Mi ćemo vas pratiti dok po šumi skupljate sastojke za protusredstvo. Imam plan. U tome smo jaki, uvijek se nečemu dosjetimo. Joj, ma daj, ne hodaj mi po bradi. Jau, ne stavljaj mi u pod noge. Brže malo, brade rastu ko lude. Rekao bih da imam sve što mi je potrebno. To smo opet mi. Dobro, brzo na posao. Cijelo jutro radim. Kad ću se već jednom malo odmoriti. Kuda ti? Pa gledati kako spravlja protusredstvo. Ne može, živčanci, smetao bi nam. Straža, čuvajte šator, ne smiju pobjeći! Eto tako. Asterikse, prijatelju, u malom se kotlu kuha naš pravi čarobni napitak. Treba će nam tvoja snaga za bijeg odavde. U velikom se kuha protusredstvo. Voda, sol, povrće, fina kost. Ako već moramo kušati pred njima, zašto ne bismo pojeli krepku juhu? Čarobni je napitak gotov.
popij sve. Treba će ti. A sada pozovi naše bradonje. Juhica je gotova! Donesi kotla ovamo. Dobro. Prvo ga ti kušaj. Ukusan? Aha, iako ja volim malo slanije. Izvoli sad ti, Gajuse. Možeš li mi pružiti dokaz da ovaj napitak zaustavlja rast kose i brade? Doista si mudar. Pogledaj moje brkove, ne rastu više. Jupitera mi! Istina je! Pima! Piju ko svinje. Da. A sada! Zgrabite te gale! Drogo rado! Što je, zvoni cin, cin, cin? Ultime legionari u Bježmo prije nego što dođu k sebi. Bježmo! A zabava je tek počela. Staj! Vratite se! Rimljani! Koliko ih je? I tamo su! I ondje, opkoljeni smo. Pojačanje nam je stiglo u pravi čas! Gadno! Sad ste gotovi! Bacit ću vas lavovima! O, Gajuse, bonuse, čekaju te u šatoru. Hitno je. Hitno? Da, hitno. Ko mi pravi nered po šatoru? Daj Cezaru što Cezaru pripada. Julije. Osobno. Došao sam vidjeti kako napreduje s Galima. I zašto me tvoj garnizon nije dočekao sa svim počastima koje mi pripadaju? Pa znate, borili smo se protiv Gala, znate. Protiv Gala? Koliko njih? 2. Kleopatre mi, da vidim tu dvojicu koju su uspjeli uzbuditi cijeli garnizon mojih legionara. A, tu su ti Gali. Da čujem što se tu zbiva. O, Cezare, Gajus Bonus htjede ukrasti naš čarobni napitak kako bi bio nepobjediv, kani postati carem. A jeli? Ja, objasnit ću vam. Ne trudi se. Idi, obri se, ti i tvoji ljudi s mjesta krećete u daleki Sibir i tamo se čujem bune neki barbari. Ali, objasnit ću vam. Idi. A vama, kao zahvalu, darujem slobodu. Ali ne veselite se tome prerano, dragi moji Gali. Srećemo se još. Vrlo rado, o Cezare. Tako mi me pravi
eno ih. Radujmo se! Naša su braća požnjela veliku pobjedu! Živio naš poglavica vrhovnik! Živio! Zabava počinje! I tako, pod nebom punim zvijezda, u selu Hrabri Gala slavila se još jedna pobjeda, koju im omogućiše njihovi bogovi, lukavstvo, čarolija i junaštvo. Znali su da im budućnost donosi nove pobjede nad rimskim legijama.